Ulalibuyi lilambatha. Does it count back then to? Khupha umfana kwabhaca ngaloo ndlela usigincinci behlele ezihlangwini zale ntwana kaNomelikhaya uMakhaya mfokamzambethu amasiko nezithethe. Sifikile ithuba loba nathi siguqule ikhasi. Weshumi elinesibhozo kwinyanga kaCanzibe ngonyaka wama-2026. Ewe, lo waziwayo ungophilileyo kuba silapha nje siyakhahlela siyabulisa ekhaya. Igama lam ndingu-Asanda Maliwa ke silapha nje siya ku-12 o'clock sithi ke le sikuyo yimbadu liqonga ivukane lenzele wena ukuze sikwazi zethu ukuze sithi ngenye imini sasilapha siyabulela sibam apho kanye sisingise khona namhlanje siphaya obohlukeneyo abaquka nesebe lophuhliso loluntu kwiphondo leMpuma Kapa lisikhalimele kabuhlungu kabuhlungu ke isiganeko sokubulawa ngokungenalusini kwenkondekazi neminyaka engama-75 neyaziwa njengonokhansela kaSidiki phaya kwilali Zadungini phaya eNgcobo. Uboniso bhanyabhanya ke uthe tshitshilile kumakhasi onxibelelwano ubonakalisa le nkondekazi intyuliselwe emanzini ityholwa ngeziganeko okanye ityholwa ke ngokuthakatha. Kodwa ke ukusabela banzi malunga noku sikhwebeke umama okanye ke ilungu lefemeli ikanye phaya kolasapho esothi sithethe ncakasane kunye naye. Khumbuleke into yoba sawuphinde sithethe kunye naye isebe lophuhliso loluntu ingakumbi ke kwesi sithili saseKhrizani. Kodwa ke ukhona umama onomzamo kaPawuli. Mama uPawuli, enkosi kakhulu, masikubulise. Mama uPawuli. Mama uPawuli. Hello? Mama uPawuli ke yes, enkosi kakhulu ke mama, siyabulela ngoba ukwazileyo uba ukube kanti kunye nathi. Andazi ke nobuhleli nabantu nawubuhleli nabantu ndicela ubashiye kuba bazawukwenza uba ingxoxo yethu ingavakali. Ndicela ubashiye ke. Hayi, suthi uphume phandle kuyabanda mama, uhlale nje kwindawo apha okanye ke bakushiye wena kuloo ndawo uba yindawo abakwaziyo ukushiya kwenzela uba incoko yabo singayiphazamisi nathi. Okay ke mama, kodwa ungahlali phandle. Kwenye icala. Yes. Alright, enkosi kakhulu ke mama, siyabulela. Kwenye icala ke sinayo Sibonda wala mmandla uNkosi uJongilali Kalisana. Jongilali? Inkosi tata, nathi nakuwe ke siyabulela ukuba ukwazile ukuba ube kanti kunye nathi kusuku lwanamhlanje. Unontlalontle uphuma ke kwisebe lophuhliso loluntu apho kwesi sithili saseKhrizani, nguye usisibulelwa kaNomnyangwana. Sisibulelo Bullet, enkosi kakhulu, siyakwamkela kwivukane FM. Sisibulelo, masikubulise sikwamkele. Hello, tata, nithetha nami. Okay, uvakele ke sisibulelo, siyakwamkela. Enkosi kakhulu ngokuba ube kanti kunye nathi enkqubeni nawo kusuku lwanamhlanje. Mama uPawuli ukhona ngoku, uyavakala kakuhle. Enkosi kakhulu, ngicela ubambe nje ngolo hlobo. Sisibulelwa. Hello. Ike, enkosi sisi. Vakala kakuhle ngoku, siyakubulisa nawe enkqubeni. Enkosi kakhulu. Ndiyabulela. Enkosi kakhulu. Masiqale kuwe mama uPawuli. Ukuze sithethe ngomama unokhansela
njengobhubhileyo. Ewe, singaba kanti siyayibona into esiyibonayo kwiividiyo sithini. Kwenzeke ntoni? Into tata eyenzekileyo andiyazi ngamba Mm. into endizileyo kulo mama. Ndiphume mna ndisiya kulaa mzi, ukhona umzi ubufika phaa phambi kwakhe unokhansala Yeah. yona. Mm. Kodwa tata ndithe ndiselapha ndabona phaa ingathi kukho abantwana abadlalayo mane benyuka besekha mane benyuka besisiya phaa kulaa mzi. Okwenene ke tata ndiyile phaa kulaa mzi ndayofika. Ifika kwam ke ndifike ndabulisa ndafike ndahlala. Ikhona tata uyandiva? Ndikhona mama, qhuba nje kakuhle mama. Ndahlala ke tata esitulweni kulaa mzi ubufika wakwankulu. Mm. Ndafika ndabulisa ndahlala. Emzuzwini ke ngokuya kwangena ngaba bekuthitha ngezolo kwangena inyama ezintloko ndatyala entloko sahlala ke emzuzwini ndibone abantwana kwelidala lodama kuthe basipha koronta. Abantwana kusinto abangqonge kuyo. Ngathi ke mna ndicela ubona kwabe kuthethwa ngento yeziko. Ndabuza mna yintoni na le basonde ndathi ndicela zinindini. Ndiye ndayibona tata le nto yale vidiyo ndibuze apha komnye umntana uba yintoni na le. Bathi bona hayi ngunokhansala. Ndibuze ke mna kutheni kutho bathi bona hayi simbethi. Yebo ubethelwani bangathethi ababethelwa ntoni. Hayi ndiye ndathula ke tata ngoba kaloku bekukho abantu phaa abantu abathethi nam ndaye ndahlala. Yes. Usekhona mama? Ewe tata ndikhona. So uthi ufumaniseke into yokuba ubethiwe ubuselapho wama? Ewe tata ndibone apha evidini. Ndibone ividiyo mna ndibuza uba yintoni nale. Bathi bona lo mntana ebesithoku wathi hayi ngunokhansara. Ndabuza mna utheni wathi ubethiwe. Ndibuza ubethwa yinto wathi ubethwa phi. Yebo Kutsho aba bantwana. kutho aba bantwana. Abantwana bona ngabaphi? Ngabalapha ekhaya nabo? Abantwana ngabalaa mzi wena tata. Abantwana bapha abanye bade bafike apha njengoba bekufiswa phaa. Abanye ke abanye bahlala phaya kulaa mzi okwabo kuphaa emishini. Umzi wakokwabo omkhulu kulo bekufiswa kuwo. Yes. So abasichazi isizathu sokuba kutheni benze le nto xa nibabuza? Eyi khange basichaze tata isizathu. Because bekukhona abanye abantu abadala inzili igcwele ngoomama bebekhaya. Okay, ndikubambile. Shilo ke ndathi sinaye usibonda wala mmandla okanye walalali Nkosi uJongilali kaLisana. Nkosi Lisana, njengekomkhulu utata nifumene nini na? Ithini ingxelo niyifumeneyo esisizathu nesiseka bani sokubhubha kukamama lo? Ewe tata ungaphuma. Ewe tata. Hayi tata. Kwelanga ndifumana ifowuni esuka kumntu kwindoda engummelwane waphaya. Yes. Ithi kum ufumeneni into yobana kukho ingxaki ekho apha ekuhlaleni. Ndithi ke mna hayi. Ithi umama unokhansala segiki uswelekile. Hayi bo kwenzeke ntoni? Ithi andiyazi le nto. Bendihleli kwam ndiyazibona izenzi zamapolisa ziyawutshona. Kodwa ngoku ndingahoyi. Kodwa xa sekutshona ilanga ndifumanisa into yoba hayi mani ngoku ezizenzi zamapolisa zitshona phaya ufumaniseke into kunokhansala egiki wenzakalisiwe phaa wasweleka. Alright selitshonile ilanga. Kusasa namhlanje ndivuke ndaya phaya ndisiyawusabela kwenzeke ntoni. Yes. Ndifumanisile ke ndawube ndifindile phaya unokhansala segiki uye wafumana ukwenzakaliswa ngabantwana abangamantombazana balapha efemelini.
akukho nto ithi ngabantu bokuhlala. Xa ndiyifumana nami ndandiyiphanda ngabantwana befemeli yakhe. Xa ndiyibuza uba isuka phi le nto ibulalisa unokhansela Sidiki, ithi impendulo eyona nto ikhankanywayo kuye lo sise beswelekile ngcwatywa ngomgqibelo uyakwabonakala uba udliswe nguye. Uyakwabonakala uba udliswe ngunokhansela. Alright. Ithi into etshoyo into yobana udliswe ngunokhansela abanayo. Ngale mini aswelekayo umama lona engcwatywa ndifowunelwe ndiseplasini into ethi umama obeswelekile ngcwatywa uNokusi uswelekile. Ndiyabuza kulo undifowunelayo utata, nikrokrela ntoni njengoba nimbona? Uthi utata lona no asikrokreli into thina kuba uthanda usweleka ngoku. Akanamanxeba, hayi akanamanxeba, nabantu ebebehleli naye sasa bebembonile. Ndithi ke mna ke alright, mandifowunele amapolisa ke azomthatha, mandifowunele amapolisa okanye sorry ndithi mandifowunele imoshali izomthatha sivumelane. Emva koko ifemeli yakhe ithi no, uyabonakala uba udlisiwe, akakwazi uzowuthathwa, funeka athiwe kwa-forensic ayokwenziwa i-postmortem. Ndithi akho ngxaki nalapho ke. Afikile ke amapolisa bathetha nawo, bamthatha bamthumela kwa-forensic. Ukufika kwa-forensic kungekho nto ithi udlisiwe. Athi xa begqiba ufihla bathathe isigqibo sonto uba abantwana balafemeli mabaye phaya kwanokhansala. Xa ndifika phaya namhlanje ndifumanise into uba bamvuse ebhedini elele, akukho kwanto endifike ndayina ngaphandle nto uba njengoba bemvuse apho kuyaboneka kuye kwaliwa apha endlini baphuma naye badeske baya naye phandle ke. Akhona amadoda alefemeli, bakhona abantu balefemeli. Yonke le nto yomxesha yenziwa ngaba bantwana bathatha lo mama bamphuma naye baya naye kulo mzi besweleke kuyo. Abadanga bafika kulo mzi xa lishibale behla naye bayombulalela emlanjeni. Bebukela amadoda okuhlala walapha efemelini. But ifemeli yona ibiyiyo ibikhona, abantu bokuhlala bona akhange baye pha bebengekho. Xa ndibabuza ke bathi asiyazi le nto, thina sikukuhlala sothuswe kukubhubha kwalo mama sixelelwa le nto. Ndizama ukuthi ke yonke le nto yenziweyo apha yenziwe ifemeli yakhe. Abantu bokuhlala bachaphazeleki, bamsulwa kuyo yonke le nto. Kangangoba abayithandanga ngakwale ndlela yenzeke ngayo le nto. Femeli leyo ibibukele ingakhange ikwazi unqanda. Ndibabuzile ke amadoda waphaya enye yawo uba ngexesha kwenzeka le nto ubuphi. Ike yakhanyela ke yathi ingekho, bathi kuba abantu aba bebekhona batsho uba ngelaa xesha besigqitha apho ubukhona ulapha eyadini kunalo mama. Ngexesha abaphuma naye abantwana bomntu ubukhona, yanqwala naye, hayi bendikhona. Kwenzeke ntoni? Hayi baye bamthatha abantwana behla naye apha eSapho, bake baya naye phaa kulaa mzi betshweleke kodwa badika naye bawutshona naye emlanjeni. Ngoku bawutshona naye emlanjeni uthi wena uthi bendikhona wenze ntoni njengotata omdala? Hayi khange ndenzele. So isitoli sakhe ke sokubhubha kwakhe sinesitsholo sokuba udlise lo msise besanda ungcwatywa unguNomfuthi inkqubo. So ayikho iproof etshoyo kuforensic xa ebuya phaya ethi udlisiwe. So seso sizathu ke endisifumeneyo namhlanje. But ke ndishiya ke phaya njengoba bendifika phaa kungekho kwamntu, ndishiye ndibizile abantu bokuhlala nalaa femeli ndathi ndicela kuvulwe kulaa mzi. Abantu xa befika bafike bekhona bakwazi into yokokuba babacacisele sonke sisitoli. Kodwa ke ngoku ndithetha nawe nje amapolisa aye abathatha ababini. Ndiyaqiniseka ke basezifemeli, kodwa kuyaqondakala uba ukhona omnye wabo okanye ababini
abanikileyo babheke Kapa. Le ndicingayo into yoba amapolisa asesekhondweni lobalandelela. Yeah. Kangako ke eyona story ndisifumeneyo ke namhlanje. Ewe dade, siyabulela kakhulu. Siyabulela kakhulu. Siku-26 emveni kwentsimbi yethoba sithetha ngomama ubamba kanjalo tata ungadrophi tata sisaqhuba le ncoko. Sincokola ngomama unokhansala Nomakhawula Sidiki, kuye lo uthe tshitshilili kumakhasi onxibelelwano hlukunyezwa ke ingokwapha kula video. Bonakala ebethwe intyuliselwa emanzini. Yabona ke xa besincokola nosapho lwakhe noko leyo ke yothuse umzi njengoba usiva ingcaciso into yokuba isizathu abo nangona kunjalo akukho bungqina buphatheka ngethemba lokuba abenkonzo yesipolisa bona baza kuthi babeqhuba nophando lwabo baze nento ecacile. Kodwa ke undixelela ukapteni Yolisa Mgolodelo othethela amapolisa uba hayi bakhona ababanjiweyo abarhanelwa ababini, amantombazana neminyaka engama-26 nenaminyaka engama-28. Ya, ingxelo ke leyo siyifumene emveni kwevenkile. Siyabuya siva kwisebe lophuhliso loluntu ne-FM imema amalungu esizikhululo oluntu jikelele, imibutho yoluntu, icandelo lezoshishino kunye namasebe karhulumente azinze kubanjelwe intsimbi yethoba kusasa. Okanye kumaneja@vukanefm.org. Kungenjalo ungakwazi ukusitsalela umnxeba ku-069 296 7433, kungenjalo ku-047 877 0065. Esi simemo sidluliselwa kuni yibhodi elawula esi sikhululo, iVukani Community Radio. Ishishini lakho uphinde uze notshintsho empilweni naseluntwini ngokunjalo nezinye kolu rhwebo lunokhuphiswano ngamandla. Yiloo nto ke sakhe iqhinga lokuncedo aphansi ethu labasebenzi ngezi small business package deals. Uyakwazi ukuzikhethela ekufanelayo kwaye elingana nespaji sakho. Ukuzifumanele Vukani small business package deals, tsalela umnxeba kule nombolo 047 877 0095 okanye 047 877 0096 okanye uthumele i-email ku-sales@vukanifm.org. Sikwicala emveni kwentsimbi yethoba kwiVukani FM yimbadu lenithela iqonga iVukani lenzele wena ukuze sikwazi ukuthetha ngemiba nezinto zethu. Yakwazi ke ukusibukela phaa kuFacebook uthi Vukani Community Radio, uzawufika silive apho ukwazi ukusibukela nawe uthatha inxaxheba kumba esiwuphetheyo kusuku lwanamhlanje. Nawe wena ubukeleyo ngalo mzuzu siyakubulela uba ukwazile ukwenje njalo. Kodwa ke into esikufuna ukuxelela yona into yokuba umba esiwuphetheyo namhlanje ungokubulawa ngokungenalusini. Nantsi ividiyo ithe tshitshilile ndawo yonke, ibonakalisa umama oneminyaka engama-75 ubudala entyuliselwe emanzini, etyholwa ngokuba udlise mntu uthile waze wambulala. Tyholwa ke ngobugqwirha. Ibonakala ke into le ethande ukuqheleka kwimontlalo yethu, nto leyo ke ibangela iyantlukwano emandla ekuhlaleni. Kodwa ke nakubeni kunjalo apha emnxebeni ke sincokola noSibonda walalali yasezadungeni eNgcobo, kuba kulapho senzeke khona esi siganeko. Ndixelele ke into yokuba le nto yenzeke phezolo, njengoba yenzeke phezolo bekungcwatywa ngoMgqibelo kulo mzi, kutyholwa into yokuba loo mntu ebefihlwa
nguye lo kuthiwa kutyholo uba udliswe ngulo mama. Sezo zityholo into esiyifumanayo ke emapoliseni into yokuba babanjiwe abarhanelwa ababini sithetha nje, kwaye kulindeleke ukuba kubanjwe abanye abantu ngaphezu kwabasele bebanjiwe. Sincokola ke nonkosi uJongilali Kalisana, naye ungusibonda kulaa mandla. Kalukhona ke umama uNomzamo kaPawuli, yena uthethela ulilungu losapho, ngumkhulu wakakwazi wakhe lo sithetha ngaye ngokwesiXhosa. Uyazi ke wena mntu wasezilalini basithetha ukuthini na xa sitshoyo. Ukhona ke usisibulelwa nomnyangwana, yena ngunontlalontle apha kwesi sithili saseKhrizana. Sisibhulethi, yothusile esi siganeko njengoba sisothusa olu hlobo. Kudala nani njengesebe lophuhliso loluntu niyinqanda into ethi noko makuye kutyholwa abantu ngentakatho bade benziwe izinto ezifana nezi. Ngena sisi. Sisibulele? Mandithathe ithuba ke ndizibulisele umsasazi, Nkosi. ndibulise nee-guests zakho nabaphulaphuli ke ngokubanzi. Nkosi. Selundenzile ukuba ndingubani. Yes, yes. Esi sisenzo esibi kakhulu and into exhaphakileyo eyenzekayo kule mihla siphila kuyo ngoku. Abantu abadala bayahlukunyezwa, abantu abadala bayabulawa, abantu abadala bayatyholwa ngokuthakatha. Kubalulekile ke into yokokubana singabantu bokuhlala siyazi into yokokubana njengokuba ungumntu ukhula, iminyaka yakho iye ikhula, kuba nezinto ezitshintshayo apha kuwe ngokukwasengqondweni. Ingqondo yakho iye ingasebenzi ngohlobo ibikade isebenza ngalo ngokuya ubusemtsha. Abantu abadala xa ndinawuvela nje kancinci ndingathi babanazo izifo ababanazo esiye thina singabantu singazi-andastandi. Sifumanise into yokokubana sizibenza into yoba sibatyhole. Umzekelo, bayakwazi ukubana balahlekelwe ingqondo. Umntu alibale into ibisenzeka ngoku, ayilibale. Umntu angazazi ukuba ungubani igama lakhe. Uyakwazi ukuvuka mhlawumbi ebusuku, avuke engekho zingqondweni, aphume ngomnyango. Uyaqonda uba umntu ebelele apha akanxibanga, ayokothuka ekomnye umzi. And ke ngoku xa esothuka ebonwa ngabantu ekomnye umzi, ngokuqinisekileyo abantu bazawuthi ikhona le nto ebezoyenza. Kanti zezinye zezigulo abaye badibane nazo baye babe nophazamiseko apha engqondweni, futhi bangakwazi nothetha kakuhle. Iimudzi zabo ziyatshintsha and babe ngabantu abaxhomekeke kwabanye abantu. Zizinto ke ngoku eziye thina ke ngoku singaba-andastandi. Ufumanise into yobana ezinye izinto umntu omdala akazikhumbuli, sele nditshilo ezenzeke ngoku, ukhumbula izinto ezazenzeke kudala. Ufumanise uba uthetha ngabantu abasele bengasekho. Loo nto kuthiwe uyakwela ngokwesithetho sethu sasesiXhoseni. Uyayibona? So zizinto ke ezenza into yokokubana babe nokutyholeka kakhulu. Siyayikhuza ke ngoku le nto thina singurhulumente, kuba abantu bethu abadala kubalulekile uba babe khona. Kuba ndithi kubalulekile ngoba i-culture okanye izithethe zethu ngabo abakwazi ukuzigqithisela abantu abancinci abasakhulayo. Ngabo abantu abadala abakwazi ukuvula amakhaya, bakhulise abazukulwana singekho thina sisemisebenzini. Ngabantu abadala abanikeza ingcebiso nakwisikhokhelo se-community. Ulwazi olwenza into okokubana sitsho sizazi uba singobani silufumana ebantwini abadala. So abantu abadala babalulekile. Thina ke ngoku singurhulumente sinomthetho wabantu abadala esiyibiza ngokuba yi-Older Persons Act.
apho sithetha ngokukhuseleka kwabo, sikhusela amalungelo abo, sikhusele nenhlalakahle yabo. Sibakhusela ke ekuhlukunyezweni ngokwasemphefumlweni, ngokwasengqondweni, ngokwasemzimbeni. Sibakhusela nakulaa nto yokufumanisa into yobana iimali zabo zenkamnkam ziyathathwa kwangaba bantwana babakhulisayo bezithatha ngenkani. Siye singenelele ke singurhulumente, sinqande ezo zinto, siluleke, sifundise ngokubaluleka kokubahlonipha nokubakhusela. Singenelela nakwiimeko apho baye bashiywe bodwa, kungekho mntu ubakhathaleleyo. Ndingaqhubeka. Yeah, ndikubambile. Sizophinde siqhube wena sisi wam ngokuye siqhuba nje nencoko. Mhlawumbi nawe ekhaya uke wayibona into efana nale, kuhlaselwa umntu kuba etyholwa ngokuba uyathakatha. Ungasitsalela nawe umnxeba okanye uhlomle ngokukhethekileyo kulo mba siwuphetheyo, umama unokhansala Nomakhawula Sidiki othe wabulawa phaya kwilali yaseZadungeni eNgcobo. Sithetha nje ngundaba-mlonyeni lo mba kuba uyothusa ude ungaqheleki incam ukuntywiliselwa emanzini etyholwa ngokuthakatha ligquba lolutsha ngokwemvakalo kumboniso bhanyabhanya othe ojikeleze ngoko sithethayo. Ngena ke nawe ku-072 514 5381. Mandize kuwe mama uPaul, usekhona? Ewe tata, ndikhona. Ishiya imeko enjani le nto ekhaya? Baphi abantwana balo mama? Bakhona ngokwenzeka le nto? Abekho? Ishiya imeko enjani? Utata le meko ishiya isilonda esikhulu. Mm. Ishiya isilonda esikhulu. Abantwana badabene. Mm. Abantwana bakhe basekhaya. Mm. Yes. Ishiya iintliziyo zethu zingqondo kakhulu. Zange sayibona into enzima. Mama uKhawuli, uyayibona xa njengoba ubambe ifowuni le, Ewe tata. ndicela njengoba uthetha le ndawo ilapha ngezantsi ibe busondela apha emlonyeni enze uba sikuve kakuhle. Ndabona uba sikubamba sikuyeka. Ibe busondela le ndawo xa uthetha. Eyiphi tata le phezulu? Uyabona ke ngoku uvakala kakuhle, uyibambe nje kuloo ndawo ke mama. Uthi kwintshayelelo yakho mama, ayikho enye into eniye nayifumana njengesizathu sokuba abantwana bahlasele okanye abarhanelwa aba bahlasele umama lo? Njengosapho ke uthi kwintshayelelo yakho umama lo njengoba ehlaselwa ngabantwana kangesivele isizathu sokuba ahlaselwe, utata uSibonda ngapha uthi uyifumene yena kwalapha efemelini isizathu sokuba umama ahlaselwe ngolu hlobo. Ndicela ubuza le nto ke kodwa uyiphendule ukuba unolwazi layo, ungazibopheleli entweni ongenalwazi layo. Ike yakhona into ethethisayo ngomfi lo wabe nimngcwaba ngoMgqibelo, kuba ngoku sesithethe ngomntu okuthiwa ubulewe ngenxa yokutyholwa ukuba umdlile? Ewe tata, mna bendikhona phaa kwesaa singxobo salapha sisifika phaya Yes. Ewe, ithethiwe yokuba udlisiwe. Udliswe ngulo nantsika ngunokhansara Ntsevu. Ibithethwa ngaba bantwana. Phaya esingcwabeni. Ewe, phaya esingcwabeni. Wayithatha kanjani yena umama unokhansala yonke le nto xa etyholwa kanje? Yonke loo nto ithethwa engekahlaselwa, ndithi kunjalo? Sekungomgqibelo tata, akayanga yena esingcwabeni, akakhange aye. Yes. Xa kubekwe ezi zityholo zingaka ngakuye, iye uke wanalo ithuba lokwazi ukuthetha naye, ebenalo ulwazi lokuba utyholwa ngolu hlobo? Into edala uba ndibuze le nto uba mhlawumbi kwa uba angayi zizityholo ezi, yinto ebithetheka le phambi koba kufike olu suku lomngcwabo. Unobangela ke tata endicinga uba
angayi kuba umntana obethetha apha umntana walo mama ungasekhoyo Yes. uye wathi ekufikeni kwabantwana bakhe bebefika besuka eKapa baye Yes. baya kwamama uNokhansala Mm. uthi wafike wathi mama uNokhansala naba abantwana bakamama uyababona na uthi khangathembile wena uye wathi inkosi ifikelele Mhm. Yho, akukangcwatywa elo xesha. bekungekangcwatywa tata Mhm. ngoba le nto lo mntana uba uthetha ngele mini yesibini Mm. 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 Ngoku ke ngokwahlaselwayo umama uNokhansala, ukhona wena uyibonile ukwenzeka kwayo le nto njengomkhulu wakwazi wakho lo sithetha ngaye? andikho tata mna bendiselapha endlini Okay. bendingekayi Mm. ndiye ndahamba ke ngoku ndifika ke mna ke abantwana bebuya newashing kodwa ndiselapha endlini Mm. babonile abantwana bengathi bebekhaba ibhola phaya bamane bephuma bengena mane bephuma bengena ukudana ke phaya Yeah. Sho, undimamele tata ndikumamele mama, ungaqhuba. ewe ndiye ndayofika mna phaa kulaa mzi lo bekufiswa kuwo Mm. andimbonanga yena ngale mini yangeqhawe yena unonathi uNokhansala Mm. Mm. ndifike ndahlala ke phaa ekuhlaleni kwam ke kwabe sekuphakwa iintloko njengoba bekufiswa izolo Mm. sebethuleni kweza entloko ndibona abantwana mane bebonisana ngento esefowunini ndathi ke mna ndicela ubona Mm. wandinika ke umntana obephethe ifowuni ndanantsi umntwana ndathi mna makakavule ndibone uvulile kumntana ndayibona le nto Mm. ndangayiqondi kakuhle ndabuza kwakulo mntana uba yintoni na lena Mm. ndathi bona nguNokhansala ndabuza utheni ndathi yena hayi ubethile andahamba ke tata ngobhotre Mm. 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 Kanti ngeli xesha isiganeko sele senzekile, ukubhubha kwakhe ubhubhe nini? Ubhubhele kulaa ndawo okanye ubhubhe kamva esibhedlela okanye ekliniki? Ubhubhe xa kuphi? inoba xa ndiqonda mna tata ngexesha ndisikileyo andizanga nto andibonanga weye bendimde ndiselapha endlini kuba kusezikhaya ndifike ndahlala phaa kuthe cwaka kungekho nto ithethekayo babe befika abantwana befika iwashing boneka iwashing ngamama wabo ebebeyoyihlamba imlanji Okay. Mandize kuwe sisibulelwa kuba ndiyaqonda uba sizukugcina kakhulu. Eyona nto besiyifuna kakhulu kuni njengenontlalo lilizwi kuba lo ayingomba unyamezelekayo, ayingomba sithandayo ukuwubona. Ndiyafuna sisibulelwa uvale udlulise ilizwi elicacileyo kakhulukazi kolu sapho ngemeko le. Ndiyayiqonda uba mhlawumbi njengesebe nina nikayazi anikafikeleli kusapho, kodwa lumamele ngoku inxalenye yamalungu osapho. Uyawuyicinga ke noba imeko injani? Enkosi. Sisibulelwa? Msasazi, Yes, undivile sisi? ngakophinde kancinci msasazi andikuvanga. Ndithi asizukugcina kakhulu. Into besiyifuna lilizwi nokungqina into yoba ngokwenene njengesebe zizinto ezi eningahambelaniyo tu nazo eninganqweneli ukuzibona. Ndiyafuna uphosa ilizwi nangona ningekayofika kolu sapho, kodwa thetha nalo kuba amanye amalungu amamele ngokusithethayo. Sehlile esi siganeko. Mandingene ke tata umsasazi. Ngena sisi wam, ngena sisi wam. Besenditshilo into yokokubana esi sisenzo esibi kakhulu esithi gqolo siqhubeka sisenzeka ekuhlaleni kwethu. Yeah. Singurhulumente ke sisenzo esi esisikhuzayo kakhulu. Sele nditshilo ndathi abantu abadala babalulekile futhi funeke behlonitshiwe ekuhlaleni. Yeah. Ndiyafuna ke ukuthi ngqe kulungu losapho. Andithetheleli senzo sibi, kodwa ezinye zezinto eziye zenziwe ngabantu kungazi nokungaqondi. Ithi ke ngoku loo nto sinoxanduva
singurhulumente okanye silisebe lophuhliso lwezoluntu Mm. okokubana siphume siyofundisa abantu bethu bokuhlala abantu bethu abadala nangendlela yokubakhusela. Yeah. Sinoxanduva lokokubana siyobafundisa ngezifo ezihlasela abantu abadala ezibenza into yokokubana batyholwe ngokuthakatha. Mm. Ithi loo nto ke ngoku funeke sibambisene siyilwe sonke le nto Yeah. kuba xa ngabe abantu abadala bengekho kwiicommunity zethu akho nto sizawuyazi thina singabantu abatsha. Kuba kuthiwa ngokwentetho yesiXhosa inyathi ibuzwa kwabaphambili, sizawubuza kubani xa bona bengekho. Mm. So kubalulekile into yobana sibumbane, simanyane, silulwe olu ndlobongelo, lundlobongelo olu. Xa ndisiva ezi ages zaba bantu, ezi zinto zidla ngojongiswa mhlawumbi kubantu abangabafana kodwa ngoku kuleni case ngabantu abangamantombazana. Mm. Sisenzo esibi kakhulu and aba bantu bancinci bazenzela i-criminal record ezawutshintsha impilo zabo. So ubalulekile nyhani into yokokubana nathi singabantu, ngoba le nto yenzeke abantu bekhona bebukele, masingasongi izandla sibone isenzo esibi sisenzeka sithule, singakhuzi abantwana singabantu abadala bakhona ekuhlaleni. And kubalulekile into yokobana siphakame siyoziripota ezi zinto. Yeah. Sikhona silisebe lophuhliso lwezoluntu, iminyango yethu ivuliwe ukuze ziripotwe ezi zinto sikwazi ukuzinqanda kungade kuphume imiphefumlo. Mandime apho msasazi. Sisi, masikukhulule. Enkosi kakhulu ngokuba ukwazi ukuthatha umnxeba wethu uzothetha nathi. Siyabulela, enkosi. Ostad. Enkosi kakhulu. Right ke, binguye usisibulelwa kaNomnyangwana. Yena ke uphuma phaya kwisebe lophuhliso loluntu okanye ke ngunontlalontle apha kanye kwisithili saseKhrisana. Awasikuvaleli ngaphandle ku-072 514 5381 inombolo yomnxeba ozothi ube kanti usikhangela kuyo leyo kuba sincokola noNkosi Jongilali Kalisana. Yena ngusibonda waphaa kulaa mmandla sithetha ngawo ngoku nje ezadungeni phaya eNgcobo, kanti sinaye nomama omele usapho umama uNomzamo kaPawuli, uye ke esincokola naye kusuku lwanamhlanje. Ngumninawakazi kaMfi lo sithetha ngaye umama uNokhansala Nomakhawula Sidiki, lo sithetha ngaye ubulewe ngokungenalusini. Shilo ke ndiyaphinda into yokuba amapolisa asixelele into yoba kubanjwe abarhanelwa ababini, amantombazana naminyaka engama-26, 26, enye ineminyaka engama-28, 28, kwaye kulindeleke ukuba kubanjwe nangakumbi eli nana lizuphelela apha. Tata uJongilali, uthe xa uyibeka le meko, wayibeka njengemeko ezintloni ngenxa yoba uphando lwakho likunika into ethi esi siganeko senzeke amadoda elikhaya ejongile kodwa akho nto ayenzileyo ukuzama ukusindisa ubomi balo mama. Ngena tata. Njalo msasana. Kangangoba ndinewari yokokuba bakhona oomama ababini ababandakanyiweyo kwesi sityholo salo mama abade bagxothwa kwesasingcwabo bekungcwatywa kuso lo mama ungunobangela oba kubulawe lo. Abo mama ke ngabanye boomama endicinga into yokokuba bayalifuna ululeko lengqondo kuba bazibona behlukumezekile ngenxa yesasimo esisenzeka phaa. Yeah. Ngoba nabo bangabatyholwa, maybe baloko bezisilisha into yoba basenobulawa nanini ngenxa yesasiphaa. Okay. Xa ndiyilandelela le nto ndifumanisa into yoba abamama naxa betyholwa nje akukho nto ibambekayo bachaphazeleka kuyo yonke le nto naxa betyholiwe njena nabo.
Ndizama ukuthi ke nabo abomama abaziphilishe right ngenxa yesimo ebethe bagangeleka kuso phantsi kwento uba ngoku kude kwabulawa lo mama. Andinayo enye into isasazi endicinga into okokubana andilenzanga uphando lokuqwalasela nendicinga into yoba nabamama ndisafuna ubabiza ndibiza abantu bokuhlala ndive into yoba njengoko abamama bekule meko abantu aba bokuhlala babafilisha njani bona ngaphandle kwale family bagxothe singcwabeni ukwenzela uba ndikwazi ukuqiniseka into yoba aba mama bakhuselekile or abakhuselekanga kwenzela into yoba ndizive izinto abazizawuphuma ebantwini ukwenzela uba abamama kwenziwe ukhuselo kubo bangade batshatyalaliswe nabo bacele lo mama. So ke ngenxa yobushoti belanga namhlanje ndiye ndaenda apha ndiyishiye esithubeni leyaba mama andakwazi uyilandelela kodwa ke Yena kulo mqholo wakho manje bagxeke abantu abadala bala family because abantwana before bokwenza laa nto baqale bayihlalela definitely sure phaa komakwabo baqale bozokwenza into enje bekufuneka ngesiganeko sikamama because bake xesha lesithethe bengakangcwatywa kulo umama kuthi udlisiwe befuneka bawabikele amapolisa uba kukho into enje evakalayo ukuba abangayaziyo noba abantwana bangenza i-revenge engekhoyo because i-forensic isozixoka ugqirha bexilonga isidumbu asozaxoke ukuba sibulewe yintoni. Mna ndithi ke mntakamaliwa urhulumente okanye amapolisa makwenze umzekelo ngabantwana bangayekwa because uba izawuqhubekeka le nto yokunukana kwabantu mabavalelwe ibe ngumzekelo ebantwini. Ndiyabulela ke mntakamaliwa. Nkosi mntakam, siyabulela mama. Nkosi mawawo, siyabulela kakhulu. Kwimpatho molo ekhaya? Kwimpatho molo? Molweni kwimpatho. Please wait. Your call has been... Soze siweyithe kaloku sixoxa 072 514 5381. Soze siweyithe tu sixoxa. Kwimpatho molo? Soze tu siweyithe sixoxa. Hayi ngeke. 072 514 5381. Kwimpatho molo? Hello, msasa. Molweni mama. Ngumphulaphuli mna apha eLady Lady Mcheko molo mama. msasa. Omnye womama ufumene ingxaki njengale. Ufumene ingxaki enjengale nawe? Phofu mna ndethwa ngumntana for imali yam yepeyi. Hayibo. Lo mntana ndiyamqonda udibene nalo wam ndihlala naye owam. Usuka lo mntana uzowukoleka apha kulo wam komnye unyaka ndandiyinisile imali ibhatala imali athi ityalwa ngulo mntana wam eyi-200. Ndathi ke ngoku lo mntana ungakuphinde umnike namanzi ngepayinti lo mntana wam unceda. Lo mntana ngoku usukule kulo nyaka ngunyaka wesithathu wafika sethi ityalwa ngulo wam imali. Wabe ethathe ifowuni yami lo mntana wam uyithathe isetafileni apha le fowuni ndangayibuza wathi ithathe ngulo mntana. Wafika lo mntana wafika esletini kule apha ekhaya eyadini wakhupha lo mntana wam wathi makacacisele mna ba le fowuni yami itheni kuye. Xa ephuma lo wam umntana esletini uphuma akathethi loo nto uvele athi kumama ndicela isixolo.
lo mntana ke ngokuza kum uthi ayanelanga laa mali yalaa fowuni abe sendithuka ke ngoku esiza kum esike nditshova ndiyokuwa. Xa ndinantsikayo mna ndisabuza le nto ndibuza uba ndandingathanga kungafuneki into na. Iyandithuka lo mntana ndithuka ngobugqirha, gqirha ndithi. Ndithi mna ngomphendula kwam lo mntana ndithi mna ndithakathakunye nomama. Uthe sephume ngegeyithi lo mntana waphinde wakuthi uba mna ndisithi ingale ndayo aphinde azonditshova sendilapha endike ngoku. Owam ukhona phaya eflethini kwengaphi kombhedi. Kube umntwana. Nayo yazovela nabo bayamoyisa. Eyi madoda. Sure. Hayi. Andithembanga kwalo wam umntana kangangoba ndifune umfana ozandifakela ibhadla apha njengoba ke ngoku siya epeyini. Okay. Ndithuba ndibuhlungu nyhani zezi zitholo sizifumanayo kwabantwana. Yeah. No, ndikubambile mama, iinkcukacha zakho ndizithathile. Siyabulela ngokwabelana nathi. Enkosi taseNkosi. Inkosi kakhulu. Sure. 072 514 5381. Ukwimbathi apha mall? Kuhle noko kunjani ndala? Gqirha bayethe bawo. Ke ndilapha kumhlaba wakhe Qobeqwebe. Cofa imvabe Qobeqwebe bayethe bawo apho Vuyisile mini. Ewe ndithole. Uzophuma ecaleni emxholweni? Khona ngicela ngimamele. Okay. Apha besinesifizi. Kala bandibulele abantu nje basekhaya. Ebezemkhulu. Yes. Kunamaqhinga kulamajara. Ndiyabulela ndizawuzikhupha enkulu. Kunamaqhinga apha ngcodo ngaphambili emhlolo. Enkosi silapha eqobeqobe. Enkosi ndiyabulela. Nkosi. Enkosi. Kama ndim ndikujonga amaqhinga eqobeqobe. Nkosi tata. Ndizawuthi unontombi yasekhaya unentembeko ngizumkhwaze ngoku. Enkosi Mgqirha kodwa uyandirobha Mgqirha. Uyawubona lo mcimbi sithetha ngawo ubaluleke kanjani kodwa wena ukhetha uba uthi uzophuma emxholweni. Uyabona uba kodwa Mgqirha uza nomba ubalulekileyo nawe kodwa ubetha lo sikuwo kodwa Mgqirha, ndiyakhalaza. Enkosi ke bhuti, siyabulela kodwa ke bavile, siyabulela. Inkosi ke tata, siyabulela. Cofa imvaba 072 514 5381. Ithi wani into enje? Thiwani into enje umuntu abulawe oluhlobo? Kwimbathi molo. Kuhle tata, sinyamezele ngena ba. Uphi tata? eKapa Stellenbosch. Awukho sekhaya mnandi. Khaya mandi bayethe ba ungangena. Nkosi kakhulu. Yeah.
abantwana abaphilayo. Yeah. Yeah. Oh, yini namadoda? Yini nabhuti? Yini nabhuti? Kuba uqhawuke olu hlobo. Ukwimbatha molo? Hayi buya kwakhona sikuthatha napha kwi-VNs. Mandibulise tata umsasazi. Ndiyaniva niyaphila neendwendwe. Siyeza. Tata umsasazi. Iyavakala le abantu abadala ababa nembudane ngenxa yezifo ke ezithi zibahlasele ekukhuleni okanye ekugugeni. Yes. And ke sele manintsi amaxhoba aye axhaphazeka kusithiwe ayathakatha. Ndicela ubuza nje tata umsasazi. Xa kusenzeka ke ngoku angayiphendula ithini mhlawumbi usisi Nombulelo uba uzawukwazi. Oh, yini namadoda seyiphumile. Eyoba umntu omtsha ke ngoku, let's say lo mntu una-30, 35 okanye una-20 or 16 years. Ufumaniseke uba lo mntu umtsha naye mhlawumbi kusweleke loo mntu athi nange apha ekhaya uyasibetha uthi ufuna into ethile. Angayiphendula ithini ke ikhesi elolo hlobo? Ngumntu omtsha ke ngolu uthetha le nto. Ngumntu omtsha lo unembudane. Ingaba ezi zifo zikhona ke ngoku nalapha kubantu abatsha? Enkosi ke mntakamaliwa, ndizawumamela erediyweni. Enkosi tata, mandibe ndisithi ke bhuti, undithwalisa idyokwe ebaluleke kakhulu kuba uza nomnye umba lo, ngomnye umba olunye usuku lo uza nawo kuba ufuna imini yawo nje uwodwa. Sibhalela napha kuFacebook uRoni Mchebethu, Sipho Sethu, Ngakana Lumko. Kanti uphiwe kuhle kapteni uthi ke mababanjwe bonke, umthetho mawudlala indawo yawo. Thina silisebe lakwa-social development asihambisani tu noku. Sandisa Phelokazi Ndleleni Mgubanto uthi ke umthetho msasaze mawudlale indima yawo. Uthi ke abahlali baseNgcobo let's march bangafumani bail. Kanti yena uRhenge okanye uRhenge Dollars Zizibele uthi ke ingase lingatsali kakhulu keli tyala, banikwe udilika jele bazofunda isifundo. Uthi ke bambulele ngokumasikizi umntu omdala. Sibhalela phaa kanti naye uDuane Tai uthi msasazi mabafumaneke bonke. Uthi ke ungu-Asakhe xa ezichaza nguye lo mntu esibhalela kanye kumakhasi onxibelelwano. Ungena usithini wena 072 514 5381. Ufika apha sincokola nomama uNomzamo kaPawuli, yena lilungu losapho likamama uNokansala Nomakhawula Sidiki. Umama uNokansala ubulewe ngokungenalusini. Nantsi ividiyo ijikeleza kumakhasi onxibelelwano ibonakalisa intyuliselwa nasemanzini etyholwa ngobugqwirha. Tyholwa ngokuba udlisile. Utyholwa ngokuba udlise omnye umntu ebengcwatywa ngempelaveki lesisuka kuyo. Ingxelo esiyifumanayo leyo. Ingakumbi ke noSibonda sitsho uthi xa eziphandela ufumaniseke uba kwenzeke ngolo hlobo. Lo mba ke ushiye uphazamise uluntu nangakumbi kunakuqala. Silapho ke namhlanje sincokola ke nomama uPawuli, yena umele usapho, kanti ukhona uNkosi Jongi Ilali Kalisana ngosibonda walamandla. Kulapho kanye iintente zethu zikhoyo. Ndibuza kuwe ekhaya ithi wanto nje. Molo ekhaya kwimbatha molo. Your call has been placed on hold. Ayikwazi Please wait. ukuba on hold ngoku sixoxa lo mba, ayicingi. Molo ekhaya. Mandibulise mntakamaliwa. Bayethe bawo. Balenhlwashi. Mntakamaliwa. Okokuqala ndifuna ukuthi ifemeli kamama ndibuye ndithi mntakamaliwa, kuyo yonke into yenziwa ngesizathu. Yeah. Hlobo lokuba kuhlelwe phantsi namadoda ebekhona mhla ngeli xesha kuhlalwa phantsi kuthethwa le nto. Ndifuna into yokuba mna mntakamaliwa
wenza umzekelo ngala family. Abantwana bebengayenzi bodwa laa nto, ootata bebekhona. Enkosi mntakaMaliwe, uMr B apha eKruger, kubuhlungu mntakaMaliwe. Ya, kakhulu Mr B, siyabulela kakhulu. Nkosi bhuti. Kwimpatho molo. Sasazi, Molweni mama. akanabantwana lo mama uswelekileyo. Ndiyayifumana iingxelo zoba unabo kuba omnye bendincokola naye kweli yale Ntshona Kapa ngoku sithethayo ubhuti ongumntwana walo mama. Azenze asoze angahlala balimaze umuntu omdala. Yeah. Bamthole uba uyathakatha and abo bantwana bezini ababodwanga abantwana bakhona abantu. Abantwana banawukwenza le nto elalini abantu bekhona bavulele abantwana bengeyiyo emntwini omdala. Yeah. And akho mntu babone isiswe xa bebethi isiswe loo nto isiswe bebetyiswa nabephi. Yabona, and ke ngoku oogqirha bathi lo mama yelibile wethu noba ndisena ntoni. Bebethina yintoni abantwana bazenzela amatshwa. Into ezabafonta forever. Ithiwani mama into enje? Funa sosithatha intlungu bentlungu. Kakhulu. Ndavelana nabantwana abantu ba. Buhlungu. Inkosi mama, siyabulela. Sikumzuzu wesibhozo emveni kwentsimbi yeshumi kwiVukani FM. Uba uyangena siyakwamkela enkqubeni. Vova Mzimba kusekhaya nalapha. Yiza nomdimba. Molweni msasazi nendwendwe lakho. Yes, sir. Ewe, heyi lo mba unzima lo and ubuhlungu. Ndingusizwe ngoku abanongqongqwane ngengubo soba nomdimba lo lotuse lo. Yiza Duduzi. Manophi umbi ubuhlungu because naba benza laa nto banabungqina because even nasekhoti kanothiwa yiza nobugqirha balo mntu abanawukwazi ukuveza because abaqinisekanga bayamrhanela. Uyabona? Yabo kuthiwa ligqirha njani umntu uzawuthi ligqirha ube ungenabungqina. Even nasekhoti bangafeyila uyabona abenzi ii-perpetrators. I-victim izawube seyibhubhile but i-perpetrator bayenzile yakhona. Phinde ke benze nabo olaa nto wobulala umntu besenza uthathela umthetho ezandleni zabo. Yabo, wrong because kuthiwa yi-mob justice. And yakhona ngababambise botshone ejele bathathe ejele ngale nto bayenzileyo. I-wrong. That is totally wrong because abanabungqina loba kuthiwa hayi wenze kanje uligqirha njalo njalo. Yabo, because abanabungqina abanakuvela. Kuthiwa umantshathi uthi enithatha evidence ayinokuvela. Yabo, benze wrong because yonke into yakhona ihamba ngomthetho we-justice system yalapha eSouth Africa. Because akekho nabani na unelungelo for ukuthathela ilaa nto ezandleni zakhe, which means ibe-wrong le nto ebenze. And then ndiphinde ke ngoku ndize apha dala ndisatsho nangoku ndingusizwe. Yabo, ndiyipalimeni ndisayikhalela nangokuba why apha ezilalini kamanto ubotsho msasazi uthi yenza apha ezilalini le nto. Kutheni kungekho ii-mobile police stations ezilapha kufutshane? Kamanto nomntu karhulumente olapho kamanto naye ulaa nto ulapha eChris zibe lapha zibe kufitshane ukwenzela kakho ii-cases ezifana nezi ikhawuleze yonke into ilungiselela kwapheli. Yabona, because zininzi neekhesi ze-GBV, neekhesi ze-rape, neekhesi into efana iqhubekayo. Yabona, kwalapha ekuhlaleni ezilapha ekuhlaleni. Yabo, ukwenzela uba yonke into ikhawuleze. Yabona, i-service ibe quick for abantu bokuhlala because ngabavoti sisonke siyavota nathi. Wonke umntu uvola ingakumbi abantu abadala ngoba le nto enzeka umntu omdala. Because abantu abadala nabanalaa nto yakhona ingqondo kaloku ibuyele ebuntwaneni. Mhlawumbi ucinga uyatola kanti kunalaa nto kuthiwa yilibele zalaa nto kuthiwa i-dementia whatever into ezilapho. Yabo, uba ingqondo ayisafunkshini njengakudala
ucinga uyatola kanti mhlawumbe ubanjwe ilanda khona isasipho sakhona siyachazwa label udementia whatever into ezilapho. Yeah. So ke ngoku ithi laa nto bona why bona bengurhulumente bengazami udibana kunalaa nto kuthiwa ndandikule eCape Town Yeah. okuthiwa i-urban renewal strategy Yeah. yabo plan yenziwa ngurhulumente bona belapha ezilalini Hmm. yenze i-rural yabo renewal strategy planning yabona ukwenza uba yonke khona ufumaniseke bayenzele bathi decentralize ilaa nto ii-services belapha kufutshane. Bayeke ufumaniseke uba yonke into iphelela phaa ibe lapha ekuhlaleni. Yes. Ukwenjani bendicela nosezandiphendulele nolapha intwento lakho. Ewe, yabo Umkile Nomdimba. Umkile. Gqibezela Nomdimba. Gqibezela umkile. Okwesibini msasazi uphinde ulibuze lapha kwindwendwe lakho ndim uNomdimba usizwe nguqinongonenqoqo. Yes. Yabona ii-war rooms acinga njani zibona bengabantu abasikhokhela baphantsi korhulumente into ezifana nee-war rooms yabona whereas nathi niyasifaka sibe khona singabantu abakwi-ground level. Nicinga njani nizame shona yona laa plan okanye saa strategy yabona sicinga njani? Alright. Ndisabuza ndikubambile Nomdimba. Andazi ke tata uJongilala ikhona le ncoko ivakalayo ndazi noba igakuwe noba ikumama uPawuli na kodwa ikhona le ncoko siyivayo futhi siyiva yonke siyava kudidive incoko ethi eyi mnyama nalo maliwa nithetha naye. Ndiyayiva siyayiva le ncoko ingaphaya. Ngicela abantu abakhoyo apho banishiye banganiphazamisi kuba undibona ndithule nje ndifuna nive abanye abantu abangekho kule lali yenu uba bava kanjani ngale meko. Uba nibabaleke abantu abaniphazamisayo okanye banibaleke apho nikhoya tatam nawe mamam. 072 514 5381. Ukwimbathi molo? Botani msasazi omhle. Molweni dada. Andizibuza ngempilo msasazi omhle. Ewe dada. Mandibulele utata uSibonda lowo walelapha. Ya. Utata uSibonda lowo athi uzawuhlanganisa abantu belapha. Into ebendiyicela apha kutata uSibonda okukhulu. Yes. Okubana aba tata bale family ithe yangabantwana beqoqodisa umama beneba utata uSibonda akathethe inyathelo ngabatata. Bakanawuthi abantwana beqoqodisa umntu omdala babe bebukele. Yes. Khona kwalo tata uthi akakho xa esenza uSibonda aphinde athinte esithubeni athi hayi bendikhona. Yes. Ndiyacela utata uSibonda noko akathathe inyathelo ngalo tata aqoqodise umntu omdala kodwa naye ubukele. Ndiyambulela ke utata uSibonda ngenxaxheba azawuyithatha ke nelali yakhe. Ndikuphulaphula apha ezibeleni msasa sam enkosi. Nkosi tata siyabulela phila ngonaphakade. Nkosi tata. Nkosi kakhulu. Molo msasazi ayintlanga yona le nto sibhalela apha kuWhatsApp uthi ayintlanga yona le nto yehlileyo kubi ilizwe liyamoshakala zezi ziganeko kwaye yonke le nto iyaplana. Bayiplana besekapa okanye eRhawutini kodwa besebenzisana nabalapha. Uthi ke ingenzeka bakhona abantu bolusapho kuzo zozibini ezi ntsapho. Kuzo zombini ezi ntsapho ingase into ekumila kunje abantu bazame ukuyinqanda kukhuselwana bantu bakuthi. Ingase ke umntu ayicinge xa inguye lo ubulawela umzali olu hlobo lubi kangaka. Yena uthi unguNozulu uphaya eDongwe sibhalela kanye apha kuWhatsApp 072 514 5381. Uthi ke msasazi apha eNgcobo uthi msasazi ndilapha eNgcobo eyi zimbi into ezenzeka eNgcobo amapolisa makangenelela akazichazanga yena uba ungubani kweliya icala. Abantu izinto bazithethela ngoku basibathetheli ngokwethu. Bayathe ba.
Yes. Ngxaki banamalungelo bamsasazi abantwana. Anamalungelo amakhulu, umthetho awuzodlala indima yawo. Azawufika bahlale kancinci kwakuloo jele, baphinde babuye kuba banamalungelo. Amagu, phulaphula apha kumayeye ekomani. Kosibhuti kumayeye ekomani sikwishumi elinesithandathu emveni kwentsimbi yeshumi. Molweni ba uMaliwa. Yes, Dad. Namhlanje. Ba uMaliwa. Hayi. Abantu babulala ugogo ngoku ebethuna. Kodwa ke mna ndithi umthetho mawudlale indima yawo. Ababanjwe abantwana befemeli, abanjwe bonke. Kubuye bathathwe naba baseKapa abalekileyo bathathwe. Ntsikelwe imetelona ecofa imvaba emva bango emangweni. Enkosi Mawuliwa danko. Phinde ubuye gqibezela. Tata uMaliwa. Ijele ayigcwali. Jela igcwala. Icala nje nezikhwantam sikhwela kuzo ngoba azigcwali nazo. Ziyachichimala qha. Sure. Okay. Sibhale lapha kuWhatsApp uthi mandibulise kuwe Mr Maliwa nakumandwendwe wakho. Ibuhlungu kakhulu lento yokuba kuthiwa mama bethu bayathakatha. Umthetho ke mawudlale indima yawo. Uthi abasebancinci abantwana iwes ngamantombazana ukwenza into embi kangaka. Sibhalela kanye apha kuWhatsApp. Thini wena ekhaya? Molo Tata uMaliwa neendwendwe zakho. Olwendalo. Ndithi mandibulise nam Tata uMaliwa. Tata uMaliwa, yazi kudala kuthethwa izinto ezifana nezi zokubulawa kwabantu. Yazi Tata uMaliwa, zibuhlungu izinto ezenzekayo ngoku. Yeah. Zibuhlungu nyhani. Ndisatsho nangoku Tata uMaliwa ndithi wabona uba ngaba bekusiya ngam mna. Yes. Kuba kuyafana Tata uMaliwa noba singathi umthetho mawudlale indima yawo. Kuyafana. Ezi zigebenga zibanjwa namhlanje ngomso zikhona. Uba bokusiya ngam mna Tata uMaliwa bendizawuthi umthetho lona make utshintshe. Umntu obuleleyo or umntu wenze ubundlobongela makabulawe. Yani Tata uMaliwa, le nto asobe phinde iphele lena yokufa kwabantu bebulawa ngabanye abantu. Okanye ilali mayisixelele nje uba umntu wenze ubundlobongela bukukhupha umphefumlo womnye umntu bayamcima nabo. Kuba kuyafana uzawuya ejele uya namhlanje ngomso senaye apha futhi. Phinda uzokwenza yenye still. Kuyafana Tata uMaliwa noba singathi umthetho mawudlale indima yawo. Umntu ubulele makabulawe naye. Phela ingxoxo. Gqibezela tata. Kuba ayimandanga Tata uMaliwa into yokubulawelwa ifemeli yakho. Ushiye kulila wena. Ahambe laa mntu aye ejele. Ngomso ningakangcwabi nongcwaba. Nanku sekhona. Umthetho usadlala indima yawo. Sure. Ube ke umthetho funeke uhambe ngendlela yawo wona. Kodwa intlungu emehlweni nasezintliziyweni zeentsapho ezithe gqolo ukuhlelwa zizinto ezikumila kunje ihlala ihleli de kube sephakadeni. Molweni msasazi. Baya. Ndiyangena emxholweni ngoku. Ndiyangena ngoba thi le video lena sandoyijonga ngoku apha kumakhasi onxibelelwano. Hayi, usikizi msasazi wam. Ayithetheleleka, embi. Ayinamanyumanyu. Hayi. Yho, into yobulawa komntu omdala kangaka kakubi kanje. Yini madoda?
Kanti siyaphi eMzantsi Afrika? Yini? Wawugaba phaa eNgcobo Dangu. Enkosi Bawugaba, mandithathe apha kweli cala emveni koko ndiye futhi kwiindwendwe zam. Sikumzuzu wama-21 emveni kwentsimbi yeshumi. Yimbadu le. Molweni msasazi. Right. Siphinde sibulise uba uMaliwa ndiqhawukile ndisathetha. Ewe tata. Ndimphulaphula apha eKapa. Yes, bawo. Stellenbosch eKhayamandi. Khayamandi. Right. Yimbi kakhulu le nto bawo. Izawushiya inzondo ebantwaneni. Kubuhlungu nakuthi ngosilapha eKapa. Yeah. Singabanye sishiye umakhulu bethu kwezalana. Bangathiwa hayi ngengomso kuthiwa hayi bayathakatha. Ibuhlungu bawo. Ngoba singabanye abantu asidalwa ngokufana. Ndisitsho nje mna ngeze ndiyixolele into enokwenzeka kuthiwa yenzeka kwam umzali into enjengalena, that's why ndingayibaweli nakomnye umntu. Hayi, ndingaxolela uyolala etrongweni, ndingayithenga noba lilahle kweli Kapa. Lo mboni ingakulalwa kuvaliwe nakuloo mizi yonke, ndingangena one by one. Bonke abantu ekuthiwa bakhona ngabo bazawuphinde bakhululwe ezitrongweni. Imbi kakhulu le nto siphila kuyo. Imbi, andiyazi ke laa femeli yabantwana uba bangazibuyisela kuzawuphinde kuthiwa bathatha umthetho ezandleni. Imbi le nto bayenzileyo batyhola umntu ngokuthakatha bengenabo ubungqina bayo. Nkosi tata, kodwa ke kweli qonga ilisho lokuba nangona imvakalelo inentsingiselo, ilisho ukuba kunyanzelekile singavumi sihambelane kwananjalo nento evakala kukukhuthaza ukuthathela umthetho kuwe ezandleni unoba kwimeko efana nale. Kuba umbuzo wam kuwe ekhaya uthi ithiwani into enje? Nazi iindwendwe zam zona ziyasichubela ibala uba kwenzeke ntoni, kodwa ndibuza kuwe ekhaya uba ithiwani into enje? Khawuzifake ezihlangwini zikaSibonda walalali. Ubunawuyiqala ngaphi ukuyisombulula le ngxaki? Ndifuna uva kuwe phaa ku-072 514 538. Masithi nguSibonda walalali, kwenzeke le nto, waphanda wabuya nale nto utata uJongilala abuye nayo. Ubunakuyiqala ngaphi xa uyisombulula? Ungumama uPaul kule meko, ngumkhulwakwazi wakho lo kuthethwa ngaye, ukukhokela usapho. Ubunawukuza nesisombululo esinjani? Kuba nangona sibabizile kweli qonga sathi masizoncokola nabo, inyaniso kukuba ayingomba yokulula lo uba kuthethwe ngawo, ingakumbi esidlangalaleni. Kodwa ke sisiganeko esenzekileyo. Kodwa isisombululo kukuba wena ekhaya ubunawukuyithini imeko enje xa ithiwa ikwehlele? 072 514 5381. Ukwimbadu molo? Abazali sasa baba bantwana babuleleyo Batyholwa. Batyholwa ngokubulala. Andingomfekazi. Awuthi ucela abatyholwa, akabikho mntu kude wagwetywa. Buleleyo. Aba batyholwayo. Abatyholwa aba, yes. Abazali baba bantwana babuleleyo. Baphi? Bapha abazali bathini bona? Mhle umbuzo. Ndiwubambile. Uzawuphendula. Uzawuphendulwa mama enkosi. Usekhona mama? Oh. Mama uPaul. Tata. Umbuzo omhle lo ugqibo kwehlapha. Kuba xa uthetha kuvakala noko ningabantu abasondeleleneyo njengosapho okanye efemelini. Bathini bakhona abazali babantwana okanye baba bantu batyholwa ukuba ngabo ababulele umama uSidik? Umama unokhansara. Yes, sentsho ndizama uthi aba batyholwa ngokubulala yena abantwana okanye zama uthi banabo na abazali njengoba ingumama wabo lo ebengcwatywa? Ukhona omnye umzali? Bakhona abantu abajonge kubo? Bathini bona ukwenzeka kwesi siganeko?
abantwana tata babuleleyo phaya abanabo abazi. Ibe ngumama wabo lo. Udadobawo kwabanye ngumama wabo. Okay. Abanye. Okay. Abanye ngumakazi. Okay. Okay. Siyalazi ngoku mama uPaul inani labo babandakanyekayo ebebekhona okanye mhlawumbi awunazo ezo nkcukacha? Hayi tata andibazi kodwa bebebaninzi aba bantu. Okay. Bebebaninzi aba bantwana bebesenza laa nto mna bendibabone ndiselapha. Sure. Tata uJongilala. Isizwe ke kuye kuthiwe ngelinye ixesha sitsha ngomcingo omnye. Ndizama ucinga ingongoma nganye othe wayifumana kuphando lwakho njengosibonda ukhokelele ndawo. Inokuba rhoqo ububa nenkxalabo. Ukwazile ukuthetha nabo bazali basondele ncakasana kubatyholwa aba. Bathini bona le nto, ingakumbi phantsi kwale nto uyithethayo uthi ufumaniseke intoba le nto yenzeke kukho amadoda amadala wekhaya aske abukela sonke izandla? Ngena tata. Ngena tata. Ndikwazile wadibanisa aba ndibafumeneyo. Okay. Nasekubeni bake ezinye iifemeli zaba bantu zikude bezingekho. Okay. Into ethetha ukuthi ke le nto ayikapheleli ngokuba ndiyiqwalasele. Yeah. Kodwa aba bakhoyo ndikwazi ukuthetha nabo. Futhi ke beva. So aba bantwana benze le nto. Yeah. Njengoba benze le nto nje abazali abakhoyo ngabantwana bezintakwabo. Kwa abanye aba kule nyanga iphelileyo besingcwaba umama wabo. Nalo njengoba bekungcwaba umama wabo abasenabazali ke ngoku aba bantwana bonke aba benze le nto. So naba abazali bakhoyo ngaba ifemeli yabo ngabatako betata babo nabodade babo. So abazali babo ncakasana abasenabazali bobabini aba bantwana balo mama ubhubhileyo ngoku nabanye abancedisileyo umama wabo bengcwatywa kule nyanga iphelileyo. Sure. So ke ithi ke loo nto leyo kona. Yes. Naxa kungakande kubekho nto nje ibonakalisayo kwaba batata abadala besifemeli ukuyihlangula into abayibona isenziwa ngabantwana biyibukele ngamehlo. Inayo into ethi khange kubekho nkathalo. Okwesibini bajonge into ethi lo mama uyathakatha. Bangaliqwalaseli into okokubana luyabatshabalalisa ikamva laba bantwana, bayalitshabalalisa ikamva laba bantwana. Nokuba bebayeka nje bona bebaqhwabela izandla ngale ndlela benza ngayo. So loo nto ke ngoku iyafuna into yokokuba iqwalasele ibizwe ledenje ke kuhlalwe nawo phantsi naba mama batyholiweyo babini. Ufuna ukukuleka aba bamama kuba ndiyabaqaphela into yokokuba nabo noko babe nako ukuphazamiseka ngokwasengqondweni ngenxa yesimo sokubona into ebebetyholwa naye emilawo emini ilanga lihlaba umhlaba bejongile abantu. So nabo ngokuba kwisimo esingekho rayithi kodwa andikahlangani nabo kuba bendisafuna uqale ndive imeko le yabantu bokuhlaba. Ingaba bona bayachaphazeleka kule nto bangenelele. Ufumaniseke uba abantu bokuhlala basifoni abachaphazeleke kuyo yonke le nto enye
abayithandi ngale ndlela yenzeke ngayo. Kodwa ngenxa yento ngoku ifemeli le ingathanda uthatha inxaxheba yokunqanda abantwana babo. Yeah. So ke kukangako ke. Okay. Bamba kanjalo ke tata. Siqhube 0725145381. Zero 0725145381 abantu izinto bazithethela ngokwabo sibathetheli ngokwethu. Tata uMsasazi mandiphinde ndibuye. Ewe tata. Ndizama nje ukusondela ke ngoku le ndawana uba ngaba utata uSibonda ndiyamva ungumntu onomkhulu kakhulu. Impoqo njena ibe ngaba tata wesilo ukhanyelayo tata. Le nto lena ithethiwe apha ithethwe khona. Futhi bazixelele uba ngaba bazabayeka abantwana bayenze laa nto. Abantwana indlela ebezithembe ngayo bebeyibona bakhuthaziwe. Ke ngoku seyinje ukunqanda angenza njani? Makazame ukubiza aba bantwana alo mama ubhubhile ubuleweyo. Azame uba ngaba abadibanise naba. Kona akuzuba lula uba lube khona uxolo apha. Kuba balahlekelwe ngumama wabo baya ngendlela imbi iphinde ivele ke ngoku nasekhasini elu hlobo laa vidiyo laa ndlela abulewe ngayo. Into leyo eyawubenzakalisa ngakumbi nangakumbi emphefumlweni. Makazame ukwenza uxolo utata uSibonda. Andiyazi abize i-social worker yonke nje ii-psychologist efana bazibandakanye kule into. Umasipala azame umorganayizela into ezinjalo. Kuzanywe kwenziwe ixolo. Otherwise iyaba yimbubhiso because abantwana bamalo bhubhileyo. Ayikho enye into abayicingayo, bacinga uziphindezela qha, uphindezela umama wabo. And ke ngoku funeke bengcwabile le family yenze le nto. Hayi Msasazi mayingcwabe yona. Kuba ke bayenze beyibona bebona abantu. Laa tata uba bephakamile wama aba bantwana ngebenqandekile. Kukhutshwe umntu phakathi kwenu adudulwe aswe phaa agxagxanyiswe umntu omdala awuntywiliselwe emanzini ade abhubhe. Imbi yona tata uMsasazi ayamkeleki tu. Mawawa buye. Mntakamaliwa ndithi mandibuye. Yes. Khona mani. Mntakamaliwa, abantu balalali ngabantu abanganabo ubuthixo mntakamaliwa. Loo nto leyo ixela ukuthi umntu ulimala bekhona. Amadoda elali maphi mntakamaliwa? Maphi because lo makhulu ucacile uba bambulele emini. Baphi amadoda elali xa esiva isikhalo sexhegwazana likhutshwa ngabantwana endlini? Baphi abamelwane? Ukutsho kwabamanyenanga kuloo lali. Kaloku befuneka ukuthi bova isikhalo somntu omdala bafowunele amapolisa okanye bafowunele uSibonda. USibonda bafowunele emapoliseni. Hayi mna mntakamaliwa nabantu belali ndiyabagxeka. Nabantu abadala balaa family, amadoda alaa family ndiyabagxeka bonke. Laa lali le ifuna upanishwa yonke maliwa. Ifuna upanishwa, because ngeze bangazamva umntu kukho isigqubo umntu ekhala abantu bengxola elalini. Ungahlokumi nomntu notata oyi-1 okanye umama omdala oyi-1 ahlokome kube ngumntu ongumfazi lo wenza le nto ukuthi cwaka bangakho nomnye umama utyiwa le nto sisazela ukuba le nto inokwenziwa nakum nangomso. Hayi ndiyagxeka abantu balalali bonke maliwa. Ndiyabagxeka. Ngebemfowunela uSibonda bawafowunela amapolisa. Futhi le nto mntakamaliwa yenzeke before angcwatywe lo mama, ithethiwe apha emkhungweni njemana kwiswe emthandazweni iyathethwa le nto. Futhi ithethwa ngabantu abadala. Ndisho nabantwana because baseKapa abantwana. Ngabantu abadala abaxelela abantwana ukuba kwenzeka olu hlobo nolu hlobo nolu hlobo. Ingathi bona ayingobantu badala enothi yenzeke nabo kubo abazokhula bona. Ndiyabulela mntakamaliwa, iyandicaphisa nyhani le nto. Ngumawawa, Free Dog.
Inkosi Mawawa, and uzanepoint right. Andazi ke bawusibonda usekhona? Bawusibonda? Oh, usekhona. Umuntu ongekhoyo ngumama lo. No. Ya, hayi ke sisakubambile wena siphungukene nomama. Akho ngxaki masesiqhube ngicela nje ubambe kanjalo tatam unyamezele kuba kuyabonakala into yokuba sele uyimele le nto, siyayibulela ke loo nto kakhulu. 0725145381 ungena usithini kweli cala. Kodwa ke ntakakama ipointi yakho ibalulekile. Kodwa ndiyafuna into yoba silithathe eli lizwi likasibonda lithi kule imeko ngaphambi koba side sithethe noba abantu belali bebephi, uyava uba kuthiwa abantu bosapho, ootata bale femeli yenzeke bebukele. Kaloku ilali iyawuthi izize ootata besapho baphakama. Akho nto thina ungena phaa kwaMaliwa ndingayibizanga. Funeka mna ndiphume endlini ndihlabe ikhwelo elalini, ndibize amadoda akuthi kuqala, ndithi ndijongene nento enje, athi amadoda akuthi mfondini masibize ilali. Ukuba ke nilikhaya nikwazanga ukusukuma, ilali izawuthini? Izawuthi yaphi ilali? Sentsho ndizama uthi andikho ngaphesheya Mawawa kumbono wakho mhle, kodwa phambi koba sibuze ilali singaqale sibuze ekhaya, nengqeqesho iqala ekhaya nje. Molweni mntakaMaliwa. Molweni mama. Mandibulise Hmm. nesigqiba sakho. Yeah. Notata uSibonda welala Hmm. yaseNgcobo eZadungeni. Yes mama. MntakaMaliwa, inzima le nto kuba ayiqali kudala isenzeka ebantwini. Umntu asuke njena akrokrelwe ngokuthakatha engazange athakathe, kuba le yalo mama kuthiwa ngoku udlisile kodwa ku-forensic ubuya esithi akadliswanga, babe bengenayongo iproof. Inoba bayive phi? Umbuzo wam, uba bebekhona bendiza kubabuza uba nive phi? Kuba kaloku abanosuke nje bathethe into abangayaziyo bayithekelele apha entloko. Bayive phi okokuba ngulaa mama obuleleyo odlisileyo? Umdlisa xa bekutheni? Ebemzonda ntoni? Ithini nale nto bethunana yocaba abazali bethu abazukwazi ukuhlala emizini yabo, bahleli nje bazawusuka uba umbi ugugile umbi. Uzawuthini ungabi mbi ugugile? Kuzawuthiwa uyathakatha uba umbi? Kaloku awuseyiyo laa nto ubuyiyo ngoku buzalwa nangoku buyintombi nangoku njalo njalo. Ngoku ufikelele kwixesha loba ngoku mawuguge ube mbi, ububi bakho uyathakatha. Inzima kakhulu umsasazi and iyaxaka. Hayi, andiyazi kodwa ndithi nceko losapho olo. Kodwa aba bantwana bona kufuneka khe babanjwe kude kolandwa naba baseKapa. Ayikho le nto bayenzileyo tu imdaka. Abanothathela umthetho ezandleni ngento bengenaproof yayo, kuba xa benobuza uba nive phi bazawuthi bayive phi? Yeah. Enkosi msasazi. Buya gqibezela mama. Cela utata uSibonda ngenkathalo yakhe, ngokuqokelela, ngokumamela, ngokuva. Ndiyambulela kakhulu. Azenze njalo. Kodwa laa tata uthe khangabone nto kodwa ubonile, zakhe kumiwe naye emdala kangaka, ebukela omnye umntu ongumama eyobulawa ngabantwana, ebengathi khangabona naye unayo lulwazi. Zakhe kumiwe naye kujinge qhiwu. Tyhini, bazawugugi ngoku abazali bethu ngenxa bangazi abazuba babi ngoku. Hayi, suka.
Nkosi kakhulu mama, siyabulela. Sikumzuzu we-19 phambi kwentsimbi ye-11. Molweni Stekstrom, iVukani FM imema amalungu esizikhululo uluntu jikelele, imibutho yoluntu, icandelo lezoshishino kunye namasebe karhulumente azinze kumasipala wesithili saseKrizani ukuba abe yinxalenye yendibano kawonke-wonke i-AGM nengeyiyo yolonyulo eza kubanjelwa Enoch Mgijima kwidolophu iStekstrom kwiholo yoluntu ngomhla wama-23 23 kuMeyi ngentsimbi ye-9 kusasa. Nceda uthumela isiqinisekiso sobukho bakho ngokuthi usibhalele kwi-email ku-info@vukanifm.org okanye kumaneja@vukanifm.org. Kungenjalo ungakwazi ukusitsalela umnxeba ku-069 296 7433 kungenjalo ku-047 877 0065. Esi simemo sidluliselwa kuni yibhodi elawula esi sikhululo iVukani Community Radio. 18 phambi ko-11. Luba. Molweni mntakamalimi. Yes, Dad. Ngutando ubhalona apha kwicala lapha eRoma. Yes, Dad. Mntakamaliwa, makhe kuqale ufunyana abantwana ababalulekileyo babini baseKapa. Okwesibini, wena kolo xhego lam utata uSibonda akathatha abamama aba begxothiwe emngcwabeni bakhe basiwe kwi-counselling bakhe beyozama uyolungiswa into edibene nengqondo yabo kuba baphazamisekile ngoku. Yeah. Okwesithathu, laa family abatata they are the state witness kuyo yonke laa nto because bebekhona ngexesha abantwana bayithethayo laa nto uba hayi bayaya bona phaa. Bayahamba bayomthatha laa mama and bayombulala. Because kwakule nto uba bade babukela aphinde athi abe khona aphinde athi abe ngekho. So bayazi bonke phaa. Sensitsho like namadoda, yabona uba amadoda abuya umva athumela abantu abangoomama ngoku this time. Kwaye kuphuma ngoku abantu abangabafana. Ya, kuba into edla ngokwenziwa ngabantu abangabafana ezaa nto. Ya, mntakamaliwa, hayi utata uSibonda makazame nje yena. Ya, thatha abamama bazame usiwa kwi-counselling. Ya, bazame ufunelwa nje ukhuseleko because yabona uba baseKapa babheke eKapa bazawudibana nalo nyana wam, bazawudibana noonyana balo mama. Kuzawuqhuma isibhamu ngaphaya, uyaqonda. Kophinda buhlwe ngebhokisi ke ngoku kwakhona. Into ezakwenzeka eKapa ufika nje kwabo abantwana balibalulekileyo izawuqhuma ngaphaya. Make ndiyekele abanye baphulaphule. Nkosi Luba. Nkosi kakhulu. Kanoba masimncome uSibonda ungenelelo athe wakwazi ukulenza. Yabona ukudibanisa amadoda osapho ukuba kuchotshelwe umba ochaphazela usapho ayonto ilula leyo. Ize ke ngoku ishiye nemibuzo kuba mna njengomfana wasezilalini xa ndiyijongile le meko bekufanele uba ithe ukwehla kwayo ke aye aphume ezandleni, uSibonda ayive ibikwa ngabo futhi babe phambili bayikhokele. 072 514 5381. Andikho phaya ke kodwa ndazi bakwenzeke kanjani kodwa 1 + 1 = 2. Libhace mntakamaliwa. Betho. Mntakamaliwa, ndifuna ukubuza mntakamaliwa apha kuSibonda lo. Yes. Into yokuthi ngelaa xesha kungcwatywayo kugxothwa abamama ababini kwindawo endingeva kakuhle mntakamaliwa. Ndifuna ungena cause ibuhlungu kakhulu mntakamaliwa, kakhulu gqithi. Ndicela undibuze lapha kuSibonda ubukho mntakamaliwa. Abamama ababini bagxothwa ngabantu abadala abangootata okanye bagxothwe ngabo bantwana. Ndifuna uva nje kuloo ndawo leyo cause kufuneka icacise into yoba ngaba ngelaa xesha kugxothwa aba bantu bangamaxhoba ababini ngoku bemka bagxothwe abantu balo mama okanye bagxothwe yifemeli endala. Ngoba kaloku xa nigxothwa ngabantu abangootata kanti abantwana nabo bakhona bamamele.
ngoba abantwana yonke into bayenzileyo bayenziswe ufumana igunya lokugxothwa kwabamama. Bayiqonde into yokuthi kulo umama simrhanelayo sizawuqala ngaye. Enyanisweni mntakamaliwa, khawundibuzele apha kuloo tata mntakamaliwa uba ngaba kwenzeke njani, ngoba abamama ababini ngoku basexhaleni nabo bagxothweyo bagxothwe kugcwele esingcwabeni, bagxothwa ngabantu abakhulileyo abadala, babe nabantwana bekhona nabo kwesisingcwabo. Mntakamaliwa, enkosi mntakamaliwa. Inkosi tata, siyabulela. Nkosi uJongilanga, aba mama amabini ngomnye umbanyana obalulekileyo loyo ophakamisa. Andanoba uvile na umbuzo kabhuti? Andivanga. Ubuza ngaba mama ababini kubonakala uba nabo abakhuselekanga. Iye yathini into yabo bagxothwe phaa, sebe phaa, okanye kuye kwabakho ukuthetheka phambi kwesingcwabo? Eyi, nani niyinxalenye yalo mntu simkrokrelayo. Kwenzeke njani apha kubo bona? Ivele njani into batyhini nabo caba ubomi babo busesichengeni? Abamama ababini, omnye ugxothwe before uba kungcwabi, omnye waya kwezakungcwaba. Yes. Xa efika phaya, umama lona ebelapha efowunini ngexesha uthethayo, ube ngomnye ophakamise into ethi nanko omnye wabamama obeyinxelenye yalo mama leyo. So naye makahambe apha, watsho wagxothwa naye. Okay. So bagxothwa ke ngoku abamama ababini. Lo ubhubhileyo ebengayanga yena ebesegxothiwe already. Lo ubhubhileyo ebesegxothiwe. Bazogxothwa ababini ke ngoku, kodwa omnye lona ugxothwe ngosekukusasa kuzawungcwatywa. Babonakala uba ngonaye makagxothwe ngoba ungomnye wabantu abahlisayo, kuba kuthiwa utshomene nalo mama ubuleweyo. Wababa bayagxothwa ke ngoku. So yiyo ke le nto ndithi abamama ababini noko basafuna ukhuseleko nokuba babonakaliswe ululeko kwenzele into yokokuba bazibone berayithi. Otherwise yona i-community lena yale ndawo ayinanto yakwenza kubo abamama. Yilaa family le inengxaki nabo. Yeah. Itsha kule ndawo msasa. Yewe tata. Kona akukho kuhle ncam. Liyafuneka isebe lezoluleko noko ke lisondele kule ndawo. Nditsho kuba ke kule nyanga iphelileyo apha ku-April kukho isiso osebesanda ubulawa kwalapha kufutshane eCangalam kufutshane. Oye wareyitshwa wawugqitywa ureyitshwa wabulawa. Sure. Loo process isemapoliseni akukabanjwa mntu. Kodwa ke amapolisa emthile ayayilandelela. Sesike sesiganeko sibe buhlungu kakhulu kulaa family yalo mntwana ubuleweyo. Ngoku ngekabikho mntu ubanjiweyo uzothi qha ngoku, kodwa amapolisa wona ayatsho into yoba umcimbi lona usezandleni zawo, ayawulandelela. Kungake kungabi kudala kakhulu kubanjwe umntu owenze esi siganeko. Ndizama ukuthi ke inintsi le nto, kodwa xa ndiyijonga iyafuna noko urhulumente ke lisondele ukwenzela uba abantu ke bayiboniswe indlela yokuhlala nendlela ababaziphathe ngayo nendlela engekho rayithi ukwenza kwabo. So iyadingeka ke loo nto. Ndiyithetha njena le nto, ndiyithetha kuba ndiqaphela into yokokubana akukho mnandi kwelaa family yale ntombazana isandawureyitshwa yabulawa, kuba ingathi urhulumente urhuqa inyawo. So kodwa ke kunjalo, mna mntu kusondeleyo ke apha emapoliseni ukuyilandelela ndiyaziva iintetha zawo amapolisa awuphethe umcinga akawuyekanga. Yeah. So ke zezinye zezinto ke ezo ayisosiganeko
sokugqibela apha ngaphambili last year phaa kwiminyaka edlulileyo yes kwakule lali ke ngoku kwenye ilali kwalapha elalini njengoba iyilali enkulu lena so kwakwenye ilali ekwalapha kufutshane kukho umfana owaye wabulawa apha yes ebulawa ngomnye umfana besesibhotini into yayenzeka umama weli khaya waye bavisisana nonyana wakhe lihlabe lo mfana kuba aba bebezosela apha babamlashe ekiliveni bayomlahla yeah bamthatha bayomlahla lo mfana ubuleweyo apho ubulewe kweli khaya lawo bebulewe kweli khaya bafunyanwa aba bebemlashe ekiliveni bayomlahla nalo ebehlabile wafunyanwa awube efunyelwe bagwetshwa abaya bebeyolayisha lo mfana beyomlahla nalowa wagwetshwa basetilongweni ngomthetha nawo kodwa i-community yona ihleli ingonwabanga ngulo mama kuba yona yayimsithi lo mama iyamgxotha makemke kwalapha ekuhlaleni ngenxa yemiqathango ke yomthetho abavumeleke uba makamgxoma mayimgxothe still now abo bantu bale ndawo abangeni kulaa mzi walaa mama nalaa mama bathi abamfune elalini so zezinye ke zezinto ezihamba zihambe zibe nobuzatha yeah kodwa ke iyonke loo nto leyo wonke amasebe siwavelele kodwa kukabikho sisombululo abantu bokuhlala bayi kulaa mama nalaa mama bathi abamfuni phasi kwabo so uyabona la manqanaba maninzi kuyabukhula obu bubi so ndithi ke nale into ziyenzeke izinto kodwa ke ndiyafuna ukuthi urhulumente makasondele kule ndawo ikhona into efuna ululekwa apha akukuhlanga ncam Masithembe makasiyeke langa kulo Masithembe uba usodolophu wase-Dr. AP Xuma umamele uCouncillor Zane Masithembe uba umamele mhlawumbi izoba khona ungenelelo apha ibalulekile kakhulu le mfiba uzane makangenelele tata makangenelele Ndakaplatyi Photo sodolopha sisondele kanye kule wadi yakho 072 514 5381 masithathe ke abahlali bokugqibela tata sizokukhulula noko usinikile iinkcukacha ezithe vetshe ngesi siganeko. Molweni msasazi, mandizibulisele kuwe nabaphulaphuli. Hayi, esi senzo simasikizi kakhulu, yinto emasikizi kakhulu. Mna eyona nto ndicinga uba uSibonda ebengathi angayenza kukuba agxothe kwa aba bazali elalini yakhe, ukwenzela uba ibe sisifundo nakwabanye abacinga into yobana bangenza ngolu hlobo. Ngoba kaloku abazali bebekhona bebabukela abantwana bethatha lo mama behamba bemqweqwedisa. Uthini wena mntu ungumzali ubukele into emasikizi enje? Ungumzali kodwa uyakwazi ubukela into enje? Hayi, noko ingathi kum uSibonda namaphakathi wakhe welali noko ngekhe bazame uthethathethana, babanjwe aba bagwetywe. Kodwa bathi bebuya babuye abazali babo bengasekho kulaa lali, kulaa lali mabahambe. Okay. Molo msasazi, siyaphila thina, kunjani ngapha? Ndicela ukuzibuzela ke mna ke msasazi apha kumama, njengoba ingade babaninzi abantwana, ingaba ibingaba ifemeli bodwa na ubuninzi babo? Ingaba ngabalapha efemelini bodwa bonke na? Kuba ingathi baninzi abantwana. Ndicela ubuza apho. Inkosi tata, sewuphendule lo mbuzo kuba kuthiwa omnye kulo ebengcwatywa ngomgqibelo lokutyholwa into bisizathu sokubhubha kwakhe ngumama lo ubuleweyo ngoku. Abanye abantwana phaa kuye bathi dadobawo, abanye bathi makazi, kube khona bakhe. So yifemeli, itsho ingxelo esiyifumanayo. Sisezawuva ke emapoliseni kuba ngethuba amapolisa endixelela uba kubanjwe abantu ababini. Athe kum
akukabikho nkcukacha zitshoyo uba aba bantu babanjiweyo ngabantu abazalwa kunye okanye kanjani na. Sizobona ke, kodwa masilinde amapolisa bathini na ngokugqibela. Molweni Mama-Live. Molweni, mama. Molweni tata noNtweni sakhe lapha esikhutho. Mama-Live. Ungamuthintubela apha entabetheni. Eyi, ibuhlungu le nto Mama-Live. Ibuhlungu. Kakhulu. Imbi. And iyacaca uba inabo ubungqina apha efemelini obo ukuba le nto iyekelwe kanje. Inabo ubungqina oboba iyazeka uba ibizakwenza ngolu hlobo. Jonga uba Mama-Live kuthiwa ifemeli enye lo mama ubulewe nalowa ebengcwatywa. Ngoku kwenzeka laa nto phaa ekuqaleni ze kude ngoku kuzophinde kubulawe umntu wesibini okanye kufe umntu wesibini efemelini. Bapha abantu bale femeli. Abantu bale femeli, umzekelo Mama-Live, kuyabuywa eKapa, kuyabuywa eRhawutini xa kungcwatywa umntu. Ngabo babuyayo balive isikizi okanye balimamele. Nosibonda ukhona ngenye ixesha ade abe sisithethi phaa kwiprogram kwenye indawo. Mama-Live. Uyayibona le nto ibifane uba ibe iye yahlalelwa kwangelaa xesha kungekafi mntu wesibini. Laa femeli ibingcwaba. Vakele ugrumgrum phaa okanye uhumhum woba asixolanga le nto enzekileyo okanye kuzawubulawa nomnye umntu uzawufa apha. Khona into ethethweyo phaa, abantu bamamele. Qha abantu baye bajonge uba sakhe siyibone uba izawukwenzeka njani. Okanye bayingqina le nto uba hayi mayenzeke. Nyani le nto. Ayathethwa njengesikizi okanye loba le femeli ngoku izawuba neengxaki ngokwenzeka isengxakini njengoba kusenzeka le. Khange ijongwe njengengxaki le nto, iye yalinda uba mayibe ngxaki kwaphaa ekuqaleni. Mos xa sihleliyo Mama-Live, umzekelo ndenze ngale Milan lapha ekhaya lethu. Nantsi ingxaki ndiyayibona phaa next door okanye ngapha kwase-next door yam, ndiyavuka phaa kukhona ingxaki ekhoyo ngokwefemeli yapha. Andinakwazi noba Mama-Live ukwenza iinzame zoba thomalalisa aba bantwana. Aba bantu ababiwe nguSathane, but kubekho indoda nje ephuma iphulo okanye utata ophuma iphulo loba zincama uba yabo kungade kulimale umntu wonke kweli khaya sikhona. Ngoku ndiva le nto ithi Mama-Live bekukho ootata babebukele. Khona abantwana bebesenza le nto bakweyiphi age. Ndiyava ngoku kuthiwa abanabo nabazali, ingathi ngabantwana nje ukhona umntu omentla kwabo obavuthela ngomlilo kaSathane uba mabaphelelwe bubomi. Yho, andiyazi uba Mama-Live asofika apho. Iyekwe phaa ekuqaleni Mama-Live. Iyekwe phaa kwesaa sidumbu sokuqanjwa uba kuzokwenzeka esesibini nje. Yayekwa ngoba abantu bayayekelana kule mihla. Abantu bayayekelana. Iifemeli zingabulalana apha, abantu bokuhlala okanye ilali ikhona. Eyi, bangoku xa ikudekanga izawuphinda ithweni Mama-Live xa nje. Izawuthwani ngoku ngoba into ingasinqakulwe phaa ekuqaleni. Ngoba siyalibona ilizwe libi, naba bantwana ke ngoku bazezitshuthu zitye izinto zabo. Singazazi uba zivela phi ezikaSathane zesibindi. Ngoku amadoda ilala arhwaqela. Kunzima akwenzeka ububi ekuhlaleni. Kuthiwa ziintloko zamakhaya ke Mama-Live wasazi. Noba ke ngoku iintloko ziphinde ziqhawuke kushiyeke iintaba. Thixo makasincede Mama-Live. Makasincede ngoba utshilo wathi ekuzeni kwexesha kuzawuba kukho ukufa okunganqandekiyo. Ndanoba ixelana le nto na. Hayi makasincede ngoku. Sonele. Nkosi mama, molweni tata uMaliwe. Imbi kakhulu le nto, umthetho mawudlala indima yawo. Simanyukunyeze esi siganeko ngufezeka uphaya emachibini eKomani. Bawujongilali. Kuba sewuyinkosi tata, yawuphila ke de kube sephakadeni. Ndifuna phambi koba
ubetha amazwi okugqibela ndiqale ndijonge uba akho mntu simshiya ngemva nangapha. Kwimbatha umoto? Oh, kuye kwabonakala uba ucupheke ngozipho olunye. Tata, siyabulela uba ukwazi ukuzothetha nathi ngomba ololu hlobo. Asinawukuzimfamekisa kube ngathi akho nto siyibonayo amanyathelo wathathileyo. Uqinisekisa into yokuba into enawukukhokelela kwinto engaba bubunyani boba kwenzeke ntoni iyavela, ingakumbi ngokweenkcukacha okwazileyo ukuzifumana uba ngubani na ofedileyo ukwenza umsebenzi ebekufanuba uwenzile ukuzama ukukhawulelana nale meko ingekehli. Kuye kuthiwe ke amanzi achithekileyo akasakwazi ukuba aphinde aholwe xa imeko lolu hlobo. Umbuzo ngokuba sithini ukusuka kule ndawo ukubheka phambili. Bayetheba ungavala ke tata. Nam mandibulele uba ndifumane ithuba Yes. lokokuba ndikwazi ukuphalaza nam endleleni yam kule ndawo. Ndiyavuya kakhulu into yokokubana noko ndikwazi ukuyithetha le nto ngokuphangaleleyo kuba isisimo esibuhlungu kakhulu esibi iimfundiso endingaziqhelanga ezokokuba abantu abadala babukele abantwana bebulala umntu omdala. So ndiyavuya ke xa noko isandi urhulumente noko nayo izawukwazi usondela sazoluleka abantu ukuze bazi abantu into yokokuba ayikho rayithi indlela yokubulawa komntu omdala. Abantu abadala zawufika i-age yobudala, izinto abazithethayo maxa wambi zibonakala njengezinto ezingekho rayithi, kanti umntu udibanisa into engadibenanga okanye uthetha ngomntu owabhubhayo abe ebhudiswa bubudala. So ezo zinto ezo zithathe njengezinto ezibonakala njengokuthakatha ngokwesintu ke esikuso. Instead uba umntu aqwalaphele into yoba kutheni ethetha kanjena. So zonke ke ezo zinto ezo zizinto ezingekho rayithi. Ndiyabulela into yobana ke ndilifumane lithuba. Ndiyawuvuliswa ke kukulandelelwa kwale nto ukwenzela into yoba esi simo sisuke kule ndawo kushiyeka abantu. Enkosi. Nkosi tata, siyabulela ngethemba lokuba sizawuncokola sibane sisive kuba kumntakaPlatyi uceba wenu nguye ozoba nesixelelo uba kuthiwani ngoku ngokwemeko yaseburhulumenteni kuba undixelele into yoba uke wanegqugula nosodolophu wenu apho uCouncillor Zangqa. Sazi ke ukuba mhlawumbi kusuka ngoku ukubheka phambili iya kuthina le nto. Enkosi tata, siyabulela. Nkosi kakhulu. Lo ke nguSibonda waphaya eZadungeni, nguye lo Nkosi uJongilali Kalisana. Inene ukuthatha inxaxheba uqinisekisa into yokuba into imi ngendlela ayonto ilula, kodwa ithatha inkokheli ibenye, ithatha umntu abe mnye ukumela into, ingakumbi nangexesha izinto zingahambi kakuhle, ngexesha lobumnyama, kodwa ame athi nokuba kunjani na funeka kukho isisombululo apha. Brenda Fassie simbulala. Emva kwengoma siyabuya siqhubeleka nengxoxo yethu. Sisukude zidlumzi kwibhadi nosakanda maliwa.